para el canal de 3 días 17. Esta vez vamos a comer dulces. Algunos vamos a comer este dulce. Esta es la botella entera. Bueno, no todos nos los vamos a comer. Por supuesto, yo soy uno. No tengo. Pero bueno, chicos, vamos a patrocinar. Bueno, no patrocinar. Vamos a comer este dulce. Esta paleta está demasiado riquísima. Y lo he probado. Ok, para los que los quieren patrocinar, se llama Coronado. A ver, junta. Ahí. Coronado, a ver. Coronado. Se llama Coronado para los que lo quieren patrocinar. Ok, chicos. Así se llama. Para los que quieren patrocinarlo, se llama, ya les dije, Coronado. Para que así les paguen. Ok, chicos, volví. Ok. Ok, chicos. Nos vemos. Y hasta la próxima. Oh, ya volvimos, chicos. Ya lo sacamos esa paleta. Ahora estos caramelillos. Vamos a probarlos, estos caramelos. ¿De qué es? A ver. Bueno, sabe a piña. Sabe a piña, chicos. Sabe a piña. Y por lo que quieren patrocinarlo, pues yo no sé cómo se llama. No sé, ni ya te descarga. A ver. De seguro se llama Frutín. Se llama Frutín. Frutín. Para el que lo quieren patrocinar. Chicos, está buena. Está buena. Para más vídeos así, unos 1000 likes. Claramente, 1000 likes. Likes.
Chicos, like si me veo más fea así o más guapo que cuando era chino o cuando estoy así. Ajá. Like si estoy más feo así. O si no, likes. Bueno, y es que ni siquiera estoy diciendo. Ok, ya, bien. Like si me veo así mejor. O me veo feo. O me veo feo, más feo que antes. Dejen sus comentarios si me veo bien. O me veo más feo que cuando... O así me veo feo. Y cuando estaba chino no me veo feo. Faltan más, creo que ya son todos. Sí, chicos, ya son todos. No siento, chicos. Más al rato compro más chicles, más dulces, chicos. Más dulces voy a comprar en otro video. Más dulces voy a comprar en otro video. Mil likes para una segunda parte de este video. Ahora sí, ya me voy. Ahora sí ya me voy. Y allí.